Bako ado raso ke Tuhan, bako terjadi hubungan batin, bako terjadi musibah, bako terjadi nikmat, bako basambui doa tu, bako padu pudo raso gari dan menggarian, garak asal garak daripada gari. Ikulah nan dikatakan wujud. Apa wujud Tuhan pada diri awak sehingga kok doa minta disampaikan. Nah ketiga maujud, maujud nan dihalalkan Tuhan untuk batuhan kepada Allah. Ikulah nan dikatakan iman batauhid. Tentu kita dengan melaksanakan suatu kajian, kita caliak jabariyah dalam hitungan ayat, hijaiyah dalam kudarek huruf, falakiyah dalam perhitungan Al-Quran. Untuk mendirikan hakikat Tuhan pada diri, nak tahu kita malim bagu Tuhan nan kan menjadi diri nan diwasiatkan kepada kita nan boleh mengaku bernama diri atau kita sabut jurnal. Kadang-kadang kalau kita menampilkan pemahaman ko berdasarkan amanah, yang amanah ikondak dari diri awak datang uji amanah tu, maka awak taman pituah guru. Meko kalau guru tu jo panjang umurnya dek Allah Ta'ala. Kalau pendek jo pinta nanambalaku meko dek guru. Guru pai, guru mai, guru maningga. Kaji pun pai, kaji pun maningga. Nanti apa? Orang nantagan tuang kaji. Ikulah nan dikatakan baburu ke padang data dapat rusuh balang kaki. Kalau baguru menangguang-tangguang baraja ibarat bungo kambang tak jadi. Amir diri, petuah diri, asa diri adalah nasihat. Nasihat datang dari ahli diri. Maka sabalun awak basuh jo ahli diri awak. Nak sabar awak mencari guru. Hakikat nan dimukaswi daripada wujud junan maujud ko tadi. Berarti kita harus paham ba'abana nan kudarat Tuhan dalam diri tadi. Kalau untuk nan basifat batin ko kepada berdiri, batin Allah ko kalau nyoba sifat ke diri awak tu nyolah menuju kehambaan dirinya. Kehambaan diri Tuhan dalam diri adalah diri yang tidak ada usulnya daripada asal usul di muka bumi kau. Itu nan dikatakan daripada diri fana. Kalau lay baurek jo badarah jo baru basang kui pawi kita jo alam. Tapi kalau lah tagak diri nan diri ko nan didirikan, fana fillah wal baqa fillah. Diri fana tidak ada asal dan usulnya di bumi ko, dan kekekalan diri itu adalah wujud mendapatkan ketuhanan dan berkepanjangan dalam diri. Ma diri nan fana, ma nan diri nan baqa. Tentu dalam pengkajian pemahaman terhadap sebuah tauhid kepada Allah dibutuhkan kudarat nan mengenal Allah ko iyo bana kudarat nan tidak baurek jo badarah. Kalau nyobaurek jo badarah iko balik pada syariat, jatuh pada makhluk tapi bukan kepada hambanya Allah. Hijrah bukanlah hajarah. Kalau berpindah, iyo berpindah. Kalau tagak, iyo sawana tagak. Jan beko ama pacah ilmu ndak jadi.
nyo ama pacah limagu tagak uji badiri sama tu. Jadi kalau kita kabat Tuhan kepada Allah karena kudare manan basipai batin pada diri batagak nurani dalam kudare Adam hayat Tuhan dalam samatu ba uji zatnya Allah berupa kudare dalam rohani ruah nan ditiupkan rohani pun tagak wasilah dari Muhammad ba uswa asanyo zat badirilah kudare Allah dalam tingkek rahsia banamo batin pada diri awak tunan disebut jorab bani. Tapi dalam hal itu setelah kita bakalam serupa itu bagaimana nan dikatakan diri Tuhan tu buya tagak nurani pada hakikat Adam berupa-rupa Allah pada Adam bakudarai Allah pada Muhammad rohani bagi diri awak bak wujud Tuhan dalam batin nyawa bagi kita. Tapi apa cukup kita sampai serupa itu saja? Kenyataan daripada itu sadonyo adalah tajali, yaitu memperjalankan. Ba'a kita memperjalankan kudarai Tuhanku sehinggonya al-malikul hakul mubin. Iyo nyato kudarai ko di diri awak. Al-malik, dirikanlah aku. Hakul, diri yang hak mubin. Junan nyato sanyato-nyatonyo. Siapa mau diri itu? Wasadikul wa'dal amin. Itulah diriku nan satu. Kalaulah dikecek Tuhan itu dirinya, nacapanah kita sampaikan di dalam karamai atau kudarai al-fatihah, fatihatun nasun na'an amta alaihim. Na aku an adalah batin, am adalah wujud na tajali, ta'ala adalah Tuhan, ihim adalah diri. Layang wako lah menapikan diri batin nan tajali, yaitu diri Tuhan. Ta'ala adalah Tuhan, ihim adalah diri atau kudarai. Ma kudarai sipai bagi Allah. Allah basipai Allah tu ka diri awak. Awak tagak juga di makhluk. Tap mentaro Tuhan tagak mencari sipai. Tajali batin tu ka sipai. Awak harus hijrah menagakkan diri, menagakkan diri, wajib ikhamat, ya, menagakkan kalam diri tadi, kudarai diriku, yo bana-bana balaku, ado uji Tuhan, tagak mauji, iko adalah mutlak. Mendapatkan hakikat nak kita sabui sebuah diri dan indak baurik badara, tentu tidak mungkin dengan hanya sebuah pengakuan tanpa kita memperjalankan. Di mana datangnya nur, di mata gaknya nur Muhammad itu, manan kudarai zat nan dikatakan tubuh Muhammad rohani bagi kita, di mana masuknya dan di mana puluh tagak diri rahasio nan dikatakan sebuah diri. Harus kita memiliki pemahaman nan jaleh, nabah pisah jualah raso uji Tuhan jo raso uji umat. Ndak tagak bantu pengkudaraian ketuhanan dalam diri, iko akan membuat awak semakin jauh kajaran awak. Rumah saji iyo dake dari rumah, tapi batuhan lebih jauh pululai dari rumah. Nan mampatamukan awak jo Tuhan ko, iyo diri awak nan bacari. Manan diri nan diamanahkan, ijan dirinin nan diciptakan,
nyo ganja uji muat ko tingkah Tuhan malipua Tuhan dilipuannya ketuhanannya dengan tampilnya sifat muat sehingga nampak orang makan minum, nampak orang marokok, nampak orang bagarah, nampak orang bagalak segala macam. Itu lipuhan, dilipu bersembunyiannya dengan sifat kudarai umat. Disikulah takaliciaknya iblis waktu itu. Di saat Allah mauji sebuah guru besar para malaikat, sebuah imam besar di kala itu, seorang iblis jizir disuruh sujud ke kaki Adam nyon Adam baru tu nyo sangko kan Adam ko anak ke petang baru nyolah dulu ada ulai tanya tu apa inyo ndak bisa merasukan sianan tagak di dalam Adam siana manggari dalam Adam siana barupa-rupa bantu Adam sehingga sujud nan dimukasui kepada Allah perantara manusia nak dilakukan oleh sebuah kudrat Allah langsung menghukum dan memurkai iblis. Baitulah mulianya kita. Nah, dalam perjalanan pengenalan Allah pada diri awak, balik awak mencari batin tadi. Bahwa siai Allah ampe batin dalam diri dipajalankan menuju satu batin bernama diri sehingga tabantu adalah uji dan sifat bagi Allah. Kalau Allah lah bersifat pada diri maka jadilah diri itu namanya diri sifat. Anan dari ada katakan diri sifat baku darai salbiyah diri pada kolbi, baku darai salbiyah Allah pada diri dalam kolbi. Baku darai nafsiyah batin Allah tajali dalam nyau dan bau sifat Allah pada nurani kita itulah mauji. Kalaulah kita cari kesempurnaan Allah bau wujud dan berwujud sehingga menjadi wujud dan maujud tentu dengan kita mengenal ke dalam perjalanan rohani kita. Perjalanan rohani kita harus kita wajib tahu karena Islam itu adalah din. Dal alif nun. Artinya dal itu dalam hukum hijaiyah perjalanan atau yang berjalan. Alif itu adalah rahasia, nun itu adalah diri. Jadi Islam itu adalah perjalanan diri dan rahasia. Diri nan rahasia. Ma diri nan rahasia itu ihdinas siratal mustaqim. Ih adalah kudarai diri rahasia. Din gerakan menuju Tuhan. Nas adalah manusia. Mustaqim adalah lurus, wujud, alif, mutakin, yaitu orang nan lah batu-batu mutakin kepada Allah. Mutakin tu orang ni tidak pernah ragu dengan kenyataan Allah. Orang ni tidak ragu dengan kenyataan Allah. Dicari ayat dalam Al-Quran ada huruf, ada kata, ada surah. Selagi nampak huruf tu berarti uji Allah itu ada. Nah, bantu itu keyakinan. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Hanya orang mutakin lah yang tidak ragu-ragu ke kitab. Allah sakwai mutakin tu imanawa. Ada Islam ku Islam mukmin, ada Islam muksinin, ada Islam mutakin, ada Islam arifin. Kemampuan derajat diri atau dikatakan dengan akhwaidul iman tu ditentukan oleh kekuatan rohani awak. Allah rohani awak kuat. Nyo rohani nang kuat berbeda jo akal jo iman jo ilmu nang kuat. Rohani perjalanan ruh daripada sifat Tuhan. Kalau sama kita menyebut nur, kalau kita bercerita nur Tuhan, ya, yaitu nur nindak punya bayang-bayang, itu nur Tuhan.
Tapi kalau ada bayang-bayangnya lu nur Tuhan tulai. Bantu itu kita harus memiliki pemahaman kepada itu. Jadi dalam perjalanan batin Tuhan bersifat kepada diri adalah sifat Tuhan, menjadikan diri sifat Tuhan. Kita sudah pernah belajar tentang menegakkan diri nafsiyah berserikat atau bersifat. Nafsiyah adalah nama batin Allah, enyo bersifat di dalam diri awak. Nafsiyah kalau dalam ajaran sifat 20 berarti aku. Allahu akbar, Allah salbiyah, nafsiyah akbar manawiyah. Manawiyah adalah mawjud, nafsiyah adalah wujud, dan salbiyah adalah wujud. Jadi kalau 3 kudarai, 3 titik di dalam alif, jangan lupa di dalam kita melaksanakan tajalli diri kita, mentajalikan batin menjadi sifat diri batin nafsiyah. Dari napas ampas nupus ke batajali menjadi nafsiyah diri batin atau batinnya diri awak. Bekunyo akan menyatu kepada tajalli sifat banamu baknawiyah tajadi kudarai irada ilmu sama basar kalam hayai. Tagak tujuh sifat Tuhan diadoi oleh kudarat Tuhan salbiyah nan limu. Ujui kidam bako mukalifatul hawadis kiab buhu binafsi. Zat salbiyah. Maka ikulah salbiyah nen indak pernah akan menjadi umat. Kudaratnya pada sifat zat. Sementara manawiyah kudarat pada nur. Hayat daripada itu adalah diri nan batin nafsiyah. 3 titik nafsiyah di tengah-tengah. Manawiyah pada hati dan salbiyah pada wawa. Wujudnya pada qalbi. Kalau kita bisa mentajalikan kudarat menjadi kudarat sifat bagi Allah, maka jadilah kita diri nan sifat. Kalau kita jadi diri sifat di Allah, maka terangkitlah derajat awak menjadi makhluk yang sifat bagi Allah, bukan makhluk yang hidup. Kalau makhluk hidupnya mengajar mati, tapi kalau makhluk sifat ini batajali. Tajalinya inna lillahi, dari Allah awalnya ini kembali kepada Allah. Ikonan dikatakan markazi, zat yang kekal berpindah-pindah. Ikonan dikatakan oleh Allah, aku dalam prasangka umatku sendiri. Ajan bekorandah prasangka Tuhan kawa, de awak berprasangka tu tidak memiliki kemampuan pengetahuan kepada Allah. Kerajinan indak ka menambah nilai awak, ndak perlu ka mengurang dah. Karena ibadah ndak menyuruh rajin, tapi ibadah mencari kebenaran dengan ilmu. Wa kullu mimbi khairi ilmin ya'malu wa amalahu mardudatul la tuqbalu nangkeci Allah. Beramal dan beribadah kalau indak ju ilmunya baliak keci Allah, ambialah ndak sampai makna itu. Kenapa? Allah berdiam yang di atasnya aras. Nyolatan arasku dia tek sampai ndak ke situ sembahyang awak, sampai ndak doa awak ke situ. Sampai enggak niat awak ke situ? Sampai enggak maripai awak ke situ? Nah, nan kita takwikkan kan bantu itu. Saluang juo nang kamanyampaian. Kalau yo saluang ko jo kali tiaknya sampai biko kapangkuan ilahiyah tu agayuang basambui alhamdulillah. Ko indak bedonyo. Tentu nak diracali raso jo pariso, diukua bayang-bayang, ditapuk dado tanyo saliro. Allah sajawah ma batanyo kabau kapadati, jauh lai pandakian. Tanyo diri awak, iyo lai diri awak atau diri Tuhanan awak pakai. Ayukun naf apakah ikon nas?
Allah berubah nas jadi nafsihi, nafsahu, nafas. Allah nafsia. Nah, kembali awak caliak konan raso jo pareso tadi. Tentu kita tajalikan puluh dulu ba'a menghadirkan zat Allah. Kini kau kan kita baru bauji makom saja baru. Ibarat kandang oto, kandang yolah ado, nan oto nyo luntan tu ado di dalam lain. Kau namu yolah punyo, kau diri nambah namu kon tahlah ado entah halun. Kau kalbu hati lah ado, nah hati halui kau kalbi lah ado alun. Banyak pertanyaan bagi orang nan berpikir. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Afala, ado di dalam diri engkau, kecil Allah. Aku ada di dalam diri engkau, tidak berpijak kepada langit, kepada bumi, tidak menjunjung kepada langit, tapi di antara keduanya. Anan di antara tangan-tangan di diri awak, itulah hati. Tapi apa hati awak kini? Kolbu apa kolbi? Tentu kita caliak pula. Nan diminta Allah apa? Qalbi mu'mini baitullah. Qalbi mukmin. Qalbi itu adalah alam sifat dan zat azali, ya. Berkudarat batin zat dan nur. Itu namanya qalbi. Kalau nan merah berupa daging, asma Allah adalah sir daripada alam. An-nazir bergerak. Itu namanya qalbu. Baik tujuh diri awak dicaliak dari jauh nas manusia, tapi alun tentu ada nafnya, mana dirinya. Aiko harus kita memahami nas ko Allah menegakkan naf alun. Mana diri batin tu, na atau aku fa itu batin, naf nafas, ya, nafsahu, nafsihi. Ingat itu. Jadi kita jamaah sekalian para hadirin, gunanya perbedaan penyembahan dengan mendirikan sembahyang itu berbeda. Wa an ya'buduna hadza siratal mustaqim. Sembahlah aku, itulah jalan yang paling lurus. Ya. Ba'acarunya ikimi salatana li zikri. Dirikanlah solat untuk mengingatku. Mandirikan solatku tentu hakikatnya tagak. Nak tagak hakikat iman tak bisa masuk ke dalam ilmu. Ilmu tak mentauhidkan diri.